Pa mi ta un honor di tin boso akinan serka nos aki, akinan na RBC, pasobra esaki ya kaba ta dos dekada ku RBC ta sumamente orguyoso di por ta e patronisador principal di Aruba Little League. E eventonan aki ta pone nos den un luz hopi positivo pa cu nos hobennan y e ta simbolisa e apoyo di excelencia pa cu e deporte di baseball aki na Aruba. E colaboracion durante di basta tempo di RBC cu Aruba Little League ta un capitulo hopi aprecia den nos historia como banco. Cu contribucionnan manera esaki den e desaroyo di hubentud y comunidad, nos ta recorda e papel importante cu deporte ta hunga pa loke ta enriquecimento di e bida di hobennan y asina forma formando nan den e lidernan di mañan. Nos apoyo tambe ta demostra cu nos ta trece bida na nos metanan y esey ta pa yuda nos clientenan florece pero tambe nos comunidadnan prospera. Ora nos comunidadnan prospera ta nos tur ta prospera y a traves di nos colaboracion y sponsorship RBC ta compromete pa sostene e comunidadnan rond di mundo na unda cu nos ta biba y unda cu tin un presencia di e banco aki. Mi kier a extende mi sincero palabra di felicitacion na tur e atletanan cu ta e awe cu nos y pa e trabounan incansabel y increibel cu nan ta haci cada biaha nan subi e cancha di baseball mura mustrando nan talentonan, balornan deportivo y pasion solido pa cu e wega di baseball. Cada ekipo ta sigui inspira nos cu nan dedicacion, trabou di ekipo y tambe asina pa cu e wega di baseball. Y no laga nos lubida, mi ta kere e e logronan cu nan a trece pa nos aña pasa, Caminda cu nos tabata tin e campeonnan regional pa 2024 cu a representa Aruba na Aruba Little League, sorry, na Little League World Series na Williamsport, Pennsylvania y tambe na North Carolina, anto esey ta pa e ekipo di Senior Division. E ta un trabou sumamente dificil, no solamente p'e atletanan, tur dia bay scol, despues di scol, Come un rato, bay train, prepara atrobe, drumi, mañan mesun schedule, pero tambe e mayornan cu tin cu saca tempo di e dia diario druk cu nan tin pa core, hiba y trece. Y e coachnan tambe cu ta pone parti di nan temponan disponibel pa yuda e muchanan aki sigui prospera y bira deportistanan grandi di Aruba. Mi ta kere un otro biaha mas contento. Contento pa tur e mayornan, contento pa tur e manager cu ta yuda e muchanan sigur sigur. Pasobra sin nan no tin baseball. Y mi ta kere sin sponsor tambe ta bira hopi mas dificil pa nos hunga bala. Mi no ta bay hacer hopi largo, pero mi ta kere esaki ta di 21 aña caba, mi ta kere cu after 22 aña RBC ta ta sponsor Aruba Little League. Y nos ta sumamente contento cu esaki. Mi ta kere e aporte ey ta e aporte pa Little League ta na bida ainda. Pa mas ku 65 aña i nos ta bisa tambe un danki grandi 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 na e mayornan ku ta den tur situashon tòg trese muchanan vèlt i hasi aporte i yuda pa hasi hopi di e biahenan i e traininnan i e weganan posibel. Nos ta bisa danki tambe na e dirigentenan pasobra sin dirigente bo no por tin tim. Dus e dirigentenan tambe ku boluntariamente aña den aña afó, rabiá òf nò, tòg ta bin bèk pa dediká nan tempu na yu di otro hende. Mas mayoria bia no ta nan mesun yunan, dus nos ta bisa hopi danki na nan i e voluntarionan tambe ku ta yuda one way or the other, mayornan boluntario. Dirigentenan boluntario ku ta yuda one way or the other, nos ta gradisí i nos ta kontentu ku nos tin hendenan rònt di nos. I pa mi no lubidá e prensa tambe ku por hasi e produkto letterly grandi òf chikitu. Mi tabata miembro di e coaching staff di aña pasá ku nos a logra e título di Caribbean Series na Kòrsou. Kaminda nos esei a a manda nos Little League World Series na Williamsport. Mi ta hopi contento cu RBC por yuda nos. Di berdad berdad e mecca di Little League ta ora bo yega na Williamsport pa bo wak con bunita e programa ta pa e muchanan. Pues p'esey nos como coachesnan nos ta sostene esaki y sigur cu apoyo di RBC e muchanan ta bay tin un lugar bunita pa hunga beisbol. A ta hopi bon experiencia. Danki pa RBC nan cu a sponsor nos pa bay. Y si bo bay Williamsport ta hopi bon pa bo bay. Tin tur coinanan y ESPN tur caminda. Tin bo ta wak kende nan ta bin por tra bo con a bay cu e weganan na Corsou. Nan team nan a bin puntra nos con a bay cu e wega na Corsou. Y ta ta bon experiencia pa bay. Deporte e ta yuda bo pa. Pa bo kurpa bo por build up baha peso ku konan haya forsa i pa bo hunga beisbòl ta hopi bon bo tin hopi talento pa bo hunga tambe.